Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa bihamdihi wassalatu wassalamu ala man la nabiyya min ba'di wa ala alihi wa ashabihi amma ba'd. Fa ya masyarul ulama il aizza wa jalasail kurama wa tanasanipun para alim para sepuh saha sepuh ingkang sedya tuhu dagina bekten lang-langkung wonten ngarsanipun jajaran takmir Masjid Baitul Muttaqin Kesemen ingkang kula hormati, sahabat pembina Gerakan Muda Ansor Kalisalak, sahabat Haji Indiarto yang saya hormati, sahabat ketua dan jajaran pengurus pimpinan ranting Gerakan Muda Ansor Desa Kalisalak yang saya hormati beserta seluruh anggota. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita bisa bermujalasah, bermuajahah di serambi Masjid Baitul Muttaqin Kesemen dalam rangka selaponan rutin tiap malam Sabtu Kliwon dalam keadaan sehat walafiat tanpa ada halangan suatu apapun dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat serta salam semoga tetap terabadikan kepada sebaik-baik ciptaan Nabi Agung Muhammad SAW. Semoga keniscayaan syafaatnya dapat menolong kita kelak di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Pilih kifawil isor. Langsung saja, alhamdulillah ini kita hatus binikmah. Kula niku biasa komen nang Facebook Ansor Kalisalak. Nek pas nopo mangan ikan bakar barangkali kula komen. Kapan-kapan yang milu kaya ngono. Malah pas ngundangi pas yang asrep ngeten iki. Ora pas makan-makan. Alhamdulillah ini bagian dari khidmah kita kepada Jamiah Nahdlatul Ulama. Sebelum saya lanjutkan, sahabat-sahabat yang saya banggakan, ada satu makalah yang disampaikan oleh guru saya, Sayyidina wa Murad Bilogina Simbah Haji Ahmad Nadir Ihsan. Beliau pengasuh Pondok Pesantren Al-Islam Mangangkulon Tugu Kota Semarang, juga wakil Khatib Suriah PWNU Jawa Tengah. Tahun 2000-an itu pernah ngendika begini, nek cara Jawane nek kowe ora gus, nek kowe ora kiai, nek nang omah kowe ora ta'lim musibian, ora mulang nang madrasah, ora ngopeni bocah-bocah nang TPQ, ora ngopeni masjid mushola, ora rewang mulang nang pondok, nang omah ora dadi apa-apa, ora ana tempat sing paling layak untuk berkhidmah kecuali di Jamiah Nahdlatul Ulama, karena NU berdiri atas izin Allah dan Rasulnya. Ini sebuah kalimat yang menurut saya luar biasa. Waktu niku kula mboten paham karepe kok bisane NU berdiri atas izin Allah dan Rasulnya. Ternyata dari kisah berdirinya Jamiah Nahdlatul Ulama benar-benar atas restu Allah dan Rasulnya. Gambar logo Nahdlatul Ulama itu diberikan oleh Rasulullah. Nama Nahdlatul Ulama niku adalah amanah dari Habib Hasyim baipun Habib Lutfi Pekalongan. Begitu juga mendapatkan restu dari Syekhana Khalil Bangkalan. Yang mengusulkan ketika sidang adalah Kiai Haji Alwi Abdul Aziz. Kiai Haji Alwi Abdul Aziz itu bermarga Azamat Khan, berarti juga Sayyid. Beliau juga keturunan Rasulullah niku piyambak. Tongkat komando yang saat ini dibawa oleh PBNU adalah tongkat yang diberikan oleh Syekhona Khalil Bangkalan melalui Kiai Haji As'ad Samsul Arifin, diberikan kepada Hadratus Hasyim As'ari, dan tongkat itu adalah pemberian langsung melalui mimpi yang diterima oleh Syekh Syarif Hidayatullah atau Kanjeng Sunan Gunung Jati. Jadi berdirinya NU atas izin Allah dan Rasulnya. Pramila saya termasuk orang yang astaqoh di Nahdlatul Ulama, yakin bahwa milu NU itu benar. Walaupun mungkin dalam perjalanannya kita tak kira mboten ranting Kalisalak termasuk Karang Tengah atau mungkin ranting-ranting yang lain. Ketika selaponan ya pating kerentil seperti ini itu adalah hal yang biasa. Ada satu kisah malih kang kene nyemangati jenengan. Ono salah satu pengurus Ansor cabang curhat kepada seorang kiai. Kiai, kula niki dadi pengurus cabang, mengkader ribuan orang, tapi sing aktif hanya berapa orang.
Kalau jadi ketua, jadi pengurus gagal. Apa jawaban kiai itu? Ora gagal. Karena apa? Filosofi di Ansor itu adalah kader. Jadi Ansor niku mboten organisasi massa lagi, tapi organisasi kader. Ketika berubah dari organisasi massa ke organisasi kader, niku berarti sing mangkat malam hari ini adalah manusia-manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai kader Ansor. Amin Allahumma amin. Jadi ini kebanggaan tersendiri bagi kula panjenengan sami sing bisa mangkat selapanan. Nah, sahabat-sahabat yang saya hormati, wong niki mboten pengajian umum sih nggih, nyantai-nyantai. Kula yo gayane bahasa Indonesia barang wong nyatane nang Ansoran iki. Yo kaya temenanane kaya cocok-cocok. Yang pertama yang perlu dikoreksi masukan saja kan di konco-konco kali salah ketika menggawe background acara. Ini bukan hanya di kali salah, di Karangtengah kemarin juga saya kasih masukan. Selapanan rutin itu dalam PDPRT harusnya buatan gerakan muda Ansoran ke kali salah, tapi selapanan rutin PR GP Ansor Desa Kalisalah. Pahami ya? Niki nang PDPRT wong kula ya menang-menang kan wakil ketua cabang. Jadi ranting Desa Kalisalah yang benar adalah selapanan rutin pimpinan ranting gerakan muda Ansor Desa Kalisalah. Niku sesuai dengan aturan organisasi. Ini buatan Fatayat, buatan Muslimat, buatan NU, kadang seperti itu. Karangtengah itu wonten tulisan ini ziarah Aulia NU Ranting Karangtengah. Niku yo ora dosa sih, niku ora dosa. Tapi nek misalkan iki kok wis bodol diganti. Niku sangat ngincar diganti, oleh kan abadi mesti sak bodole sakal sak sing salis iki. Niku ora bakal diganti. Iki mboten apa-apa. Orang kudu nek iso diganti niku mboten. Dadi kan kaya iki ten Adinusa nggih sami. Kula matur ten pundi wingi Blimbing nggih sami. Blimbing iki bukaan anyar kula sing buka. Niku ternyata sama tulisannya nggih ranting mboten pimpinan ranting GP Ansor Desa Sidomulyo mboten. Dadi selapanan rutin Ansor ranting Sidomulyo niku dibalik seperti itu. Niki masukan sifatnya buatan wajib, tapi itu tertib organisasinya ngoten niku nek gawe background. Tulisan di kop surat juga seperti itu. Pimpinan ranting Gerakan Pemuda Ansor Desa Kalisalah. Buatan Ansor Ranting Kalisalah. Itu hanya sekedar masukan saja. Nah, sahabat-sahabat, ini kula yo bingung meh dongan apa wong biasanya emang biasanya mboten sih. Wong Pak Kaji ujug-ujug lagi ngitung duit teko kan. Mboten ngitung duit nulis catatan kangge materi pengajian apa-apa. Kula iki lagi buka-buka buku karo kitab deres kan. Pak Kaji kok dugi makin terus lega. Yo lega tapi bareng munggah mustaka ngeten kula. Nah ternyata wonten acara selapanan Ansor Kalisalah jam pinten yo sekitar jam setengah 11 ya insyaallah sakit karena kula iki mulai langsung werakno berkat mriki kula. Belum melang-melang nek pelanggat sebelah ini kok lagi dimulai. Tuasan banter kula bebas mriku. Nah, sahabat-sahabat yang saya hormati, bahwa kenapa kok sekarang ini konsep Ahlus Sunnah wal Jamaah itu menjadi rebutan. Jujur saja, Muhammadiyah itu sekarang juga ngaku Ahlus Sunnah wal Jamaah. Al-Irsyad, ormas-ormas yang lain termasuk yang sudah dibubarkan pemerintah itu FPI itu juga ngaku Ahlus Sunnah wal Jamaah. Padahal yang dimaksud Ahlus Sunnah wal Jamaah itu tidak hanya sekedar amaliyah ubudiyahnya, tapi juga termasuk tidak hanya sekedar manhajul fikri, tapi juga termasuk manhajul harokah. Jadi gerakannya itu juga harus sesuai dengan ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau persamaan NU dan Muhammadiyah
itu dari cara pandang kebangsaannya. Jadi ini soal ubudiyah kita berbeda. Nek karo FPI kita itu sama dalam hal ubudiyahnya. FPI ini ya maulid Nabi, ziarah kubur, ya tawasulan, ya sholawatan FPI ini, tapi harokahnya berbeda. Pertanyaannya terus yang Ahlus Sunnah wal Jamaah bagaimana? Pramila dalam niki kita mengidentifikasi siapa sebenarnya ashabul haq, pemilik kebenaran. Jadi mulai namun pengajian umum merawani dong yang sendiri. Ini kan jadi pas pengkaderan dia mbak namun dewek, iwan dari kalau wong liwat ngurung kan sampai dewek liwat karena ngurung kan. Mungkin urusan ansor mungkin kalau disampaikan dowor ini kan siji karena niki pengkaderan internal. Nah, pertama kenapa kok kita harus ikut NU? Jadi NU itu berdiri tidak hanya sekedar dihitung dari 1926 tanggal 31 Januari 1926, tapi kita harus ngurut sejarah bagaimana munculnya paham-paham di tubuh Islam. Muganya ana wong sing ngomong anyong ora NU nan ora Muhammadiyah kan sing penting Islam ya Islam. Nah Islam seperti anut siapa ikut Rasulullah, Quran dan hadis. Niku kita sepakat harus kembali pada Quran dan hadis. Tapi yang saya wong sing ngejek ngoten niku malah lebih bahaya daripada dengan tanda kutip ormas-ormas yang punya nama. Jadi niku wong sing bunglon kat ngoten niku malah lebih membahayakan daripada ormas-ormas yang mungkin berbeda secara akidah dan harokah kita. Muncul yang namanya fitnatul kubro, fitnah besar-besaran di kalangan umat muslim. Jadi wong NU disalah-salahno niku memang baik cikal bakalnya adalah disalah-salahno. Pasca Rasulullah wafat digantikan oleh sahabat Abu Bakar, muncul digantikan oleh sahabat Umar. Sahabat Umar itu adalah pintu masuk fitnatul kubro. Fitnah besar-besaran muncul di kalangan umat muslim ketika sahabat Umar menjadi khalifah. Jadi ketika sahabat Umar menjadi khalifah, niku beliau juga mati terbunuh. Jadi Khulafaur Rasyidin yang wafatnya normal hanyalah Abu Bakar. Umar itu dibunuh oleh seorang Yahudi yang menyamar menjadi seorang Muslim, namanya Abu Lu'lu'ah. Kemudian Utsman bin Affan juga mati terbunuh usia 80 tahun. Usia 80 tahun sahabat Utsman dibunuh, yang membunuh adalah 4 pemuda dari kabilah besar di Jazirah Arabia dan itu beragama Islam. Saya mengeksekusi, ya metenane tak bareng-bareng, tapi saya mengeksekusi adalah Amr bin Hamad. Niku sing meteni Sayyidina Utsman, dan itu bukan orang Majusi, bukan orang Nasrani dan bukan orang Yahudi, tapi 4 pemuda yang dipimpin oleh Amr bin Hamad ini adalah pemuda Muslim dan membunuh Sayyidina Utsman menggunakan kalimat thayyibah takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berarti radikalisme, terorisme, pikiran-pikiran yang liar seperti itu muncul sejak Khulafaur Rasyidin. Boten hanya sampai di situ, ketika Sayyidina Ali menjadi khalifah, terjadi yang namanya perang Jamal. Perang Jamal itu perang antara Aisyah dengan Ali. Sayyidatina Aisyah dengan Ali, siji bojone Kanjeng Nabi, putrane Abu Bakar kok bisa perang karo Sayyidina Ali, mantune Kanjeng Nabi, adik sepupu Kanjeng Nabi. Ini kan sesuatu yang aneh ketika terjadi perang antara Sayyidina Ali dengan Sayyidatina Aisyah. Makanya Ahlus Sunnah, ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah berpendapat barang siapa yang mati di perang Jamal dihukumi seluruhnya syahid karena nopo dua kubu ini bertarung karena fitnah. Kemudian muncul yang namanya perang Siffin. Perang Siffin itu perang antara Sayyidina Ali dengan Muawiyah, di mana secara militer dimenangkan oleh Sayyidina Ali, tapi secara politik dimenangkan oleh Muawiyah. Makanya Ansor itu juga butuh paham politik, walaupun jenengan tidak ikut dalam politik praktis, menunjukkan kakali wong terus. Ya sekali-kali kita ngerti ilmu politik. Pas waktu musyawarah
proses terjadinya tahkim antara Muawiyah dengan Sayyidina Ali, diskusi ini menang kubu Muawiyah. Makanya walaupun perangnya Muawiyah itu kalah, tapi sudah di khalifah menggantikan Sayyidina Ali adalah Muawiyah itu sendiri. Jadi sejak itulah muncul yang namanya aliran Syiah. Syiah niku yang ngefans Sayyidina Ali tapi berlebihan. Muncul yang tadinya mendukung Sayyidina Ali, tapi ketika Sayyidina Ali mau berunding berdamai dengan Muawiyah, maka keluar dari manhaj Ahlussunnah wal Jamaah Sayyidina Ali, akhirnya bernama Khawarij. Muncul di zaman Muawiyah menjadi khalifah untuk melegitimasi kepentingan politik Muawiyah, makanya Muawiyah mendirikan manhaj yang namanya Jabariyah. Jadi saat dari dongeng NU kita harus bicara sejarah tentang munculnya Ahlussunnah wal Jamaah. Jabariyah niku kabeh sing dilakoni manungsa adalah takdir. Di zaman Abbasiyah juga muncul aliran baru kebalikannya Jabariyah, namanya Qadariyah, atau di zaman Syekh Wasil bin Attab niku berganti nama menjadi Mu'tazilah. Makanya Syekh Wasil bin Attab niku pendiri Mu'tazilah, niki rasionalis, kudu masuk akal. Manusia, Allah tidak campur tangan terhadap apa yang dilakukan oleh manusia. Nek pan kere yo kere, nek pan suke-suke tergantung usahane. Niki paham Jabariyah. Kemudian di tengah perang pemikiran antara Qadariyah dan Qadariyah atau Mu'tazilah, muncul seorang tokoh bernama Syekh Abu Hasan Ali Al-Asy'ari, alirannya Asy'ariyah, dan Syekh Abu Mansur Al-Maturidi, alirannya Maturidiyah. Dan kedua tokoh ini disebut dengan Bapak Ahlussunnah wal Jamaah. Dan ini Bapak Ahlussunnah wal Jamaah. Konsep yang manusia punya kehendak, tapi kehendak manusia dibatasi oleh kehendak Allah. Dan ini adalah teori yang sempurna dibanding dengan Qadariyah dan Jabariyah. Makanya muncul istilah Ahlussunnah wal Jamaah ketika kedua tokoh Syekh Abu Hasan Ali Al-Asy'ari dan Syekh Abu Mansur Al-Maturidi mendeklarasikan Asy'ariyah dan Maturidiyah, dan itu menjadi dua madhab akidah dari ajaran Ahlussunnah wal Jamaah. Kemudian makna dari Ahlussunnah wal Jamaah adalah golongan yang mengikuti ajaran Rasulullah dan sahabat-sahabatnya. Jadi kalau wong ngaku Ahlussunnah wal Jamaah tapi ora anut karo sahabate Kanjeng Nabi, itu berarti bukan Ahlussunnah wal Jamaah. Niki jujur mawon, ini mumpung ora speaker dhuwur. Muhammadiyah ini menurut saya bukan Ahlussunnah wal Jamaah karena ora anut Khulafaur Rasyidin. Jadi mereka ana wong Muhammadiyah kuwi yo ora ambilkan ini diskusi san dijek ngopi. Karena apa? Membid'ahkan amalan-amalan yang diajarkan oleh Khulafaur Rasyidin. Tarawih 20 rakaat orang, azan Jumat 2 kali tidak dilaksanakan, dan mereka dalilnya ajib kullu bid'ah dhalalah. Padahal lafaz kulun dalam teori gramatika bahasa Arab, dalam teori mantik, niku lafaz kulun dibagi menjadi dua, lafaz kullu kuli dan lafaz kullu kuliyah. Kullu kuli, lafaz kullu bid'ah dhalalah itu adalah kullu kuliyah, kullu kuli. Tapi nek kullu nafsi dha'iqatul maut niku adalah lafaz kulun yang mananya kuliyah, keseluruhan. Dan ini ngecek diskusi karo wong model ngoten niku, yo nganti sopo ora bakal rampung karena aslinya bodoh. Ini fair-fairan pe bodoh asline. Bodoh. Kan angel ngecek ndonge wong bodoh niku kan angel, nganti sopo ngeceke gelut. Makanya kudune sing ketemu karo wong sing model ngoten niku kudu bangsat sing bodoh sing menang koprokane. Bos ora kan rembugan kowe bres ngene. Ngono nek kalah matur makasih ini. Tapi yo lakoni ini kan guyonan internal. Kuwi nek ngaji nang jowo yo ora wani ndong ngene iki. Karena ini kan pemantapan semangat tentang berahlussunnah wal jamaah. Nah, sahabat-sahabat yang saya hormati, diteruskan juga terjadi tragedi besar-besaran di mana cucu Rasulullah Sayyidina Husain juga terpenggal kepalanya syahid di padang Karbala tanggal 10 Muharram. 54 pasukannya Sayyid Husain
niku dibantai oleh 400 pasukannya Yazid bin Muawiyah, dan niku boten Kristen, boten Katolik, boten Hindu, boten Buddha, boten non Muslim. Yang membunuh Sayyidina Husain adalah pasukan Muslim di bawah pimpinan perintah Yazid bin Muawiyah. Niku karena Yazid bin Muawiyah takut stabilitas politiknya terganggu oleh kedatangan Sayyidina Husain. Makanya perlu digarisbawahi bahwa kalau kita bicara soal politik, maka harus mengedepankan ansornya daripada politiknya. Jadi sapa sing bisa nguripi NU ansor milu bae. Lah daripada nggone jas ijo ngalor ngidul malah geringi kan. Nah iki per-peran saja kan harus jadi itu pikiran seperti itu termasuk manhajul fikri Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, sahabat-sahabat yang saya hormati, Husain putrane Sayyidina Ali, cucu Rasulullah itu dibunuh oleh pasukan Yazid bin Muawiyah ba'da sholat asar. Jadi ketika 54 pasukannya Husain itu mati terbunuh, tinggal istrinya yang bernama Fatimah. Kebetulan istrinya Sayyid Husain itu juga namanya Fatimah, sama dengan nama ibunya. Dan putranya yang bernama Sayyid Ali Zainal Abidin yang masih bayi, niku ba'da asar kepala Sayyidina Husain niku dipenggal tes dan niku nggo bal-balan nang padang Karbala. Makanya kiai-kiai NU zaman riyin niku sing kiai-kiai sepuh niku biyen mengharamkan santrinya bal-balan karena takut tasyabuh terhadap yang membunuh Sayyidina Ali, Sayyidina Husain. Kepalanya ditancapkan di tonggak kemudian diiring ke Damaskus, disaksikan oleh anak dan istrinya. Sampai Damaskus niku kepala Sayyidina Husain diceblokno nang ngarep istana Yazid bin Muawiyah. Kabeh rakyat Damaskus kon ngidoni kepalanya Sayyidina Husain. Bisa dibayangkan oleh sahabat-sahabat semua, putune Kanjeng Nabi dipeteni karo wong sing ngaku anut ajarane Kanjeng Nabi. Kan ini sesuatu yang tidak mungkin terjadi. Akhirnya kepala Sayyidina Husain itu dimakamkan di Qaahirah, Mesir. Nah, sahabat-sahabat yang saya banggakan, ketika ono ormas atau siapapun yang ngaku Ahlus Sunnah wal Jamaah, kok orang duwe khosokis Ahlus Sunnah wal Jamaah, maka tidak bisa disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wong NU sendiri kadang ngaku NU, tapi juga orang ngerti apa yang dimaksud dengan ciri-ciri khosokis dari Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang pertama, ciri-ciri Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasaton. Jadi kita itu menjadi ummatan wasaton, umat yang moderat, umat yang adil, tidak ekstrim kanan dan tidak ekstrim kiri, tidak berlebih-lebihan dan tidak sembrono. Dengan tanda kutip sembrono, tidak berlebih-lebihan dan sembrono dalam segala hal. Dalam segala hal, ibadah yo sedeng-sedeng, yo orang liwat wates, yo orang males. Ketika berpolitik, yo sedeng-sedeng, ojo fanatik nemen, yo ojo blangsa nemen ketika kalah. Dalam hal bersosial, bermasyarakat, kita juga sedeng-sedeng. Termasuk dalam berkhidmah nang ansor, kita juga harus adil. Maksudnya adil itu ada hak anak dan istri, juga ada hak organisasi, ada hak untuk diri sendiri. Jadi pulau panjenengan sami tidak bisa kemudian semangatnya ngliwati semangatnya wong sing kedanan ansor. Jadi yo wajar mawon lah, ansoran biasa ansoran biasa. Ojo sampai berlebih-lebihan. Jadi padune seneng karo ansor, loro cokol nggo jas ansor. Kondangan nggo jas ansor, kuwi jenenge berlebih-lebihan. Tapi belas ora tau makan selapanan itu namanya ngluwer. Nah, makanya wajar ya nek pas kober mangkat. Nek pas di dalam mriyang kaya ketuane mboten mangkat mung nyatane udzur syar'i. Tapi nang omah ora ana apa-apa ora mangkat, itu termasuk ngluwer. Karena kita sudah dibaiat janji. Meh ngaku santrine Hadratus Yasin Asy'ari tapi kok hanya ngaku tok, hanya lip service, hanya manis di bibir saja. Niku la mahalalah minal iqrab, ora mungkin terjadi perubahan sehingga daku santrine Mbah Hasyim Asy'ari.
Kemudian dalam hal ibadah NU kita juga nyantai mawon, takbir ya standar, Allahu Akbar. Coba aliran sunjani potong serpapung nyekut batire barang, itu namanya berlebih-lebihan. Allahu Akbar. Niku mati bos ngeten iki. Niki namanya juga berlebih-lebihan. Walaupun napa jenenge niku ibadah, tapi berlebih-lebihan juga tidak boleh karena ansoran itu yo apik, tapi nek bengi ansoran terus dia bengi misalkan nganti blas bojone ora tau ketotok sepisan. Nek kan bojone jengkel. Iki kepriye sih Mas ansoran, iki kawin iki karo gendera ansor. Lho kepriye ngapa nganggur ngene iki bakil tanggane jengkel. Makanya juga sekali-kali telek bojo niku ya penting. Makanya telek bojo, telek anak itu ya penting. Itu namanya umatan wasatan. Dalam hal dakwah juga kita diajarkan menjadi umatan wasatan. Apakah wonten dalile? Wonten. Kenapa kok ansor bansor orang remuk penundang? Kenapa ansor bansor orang kowe proto muni ke jeraka payung? Karena ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wa jadilhum billati hiya ahsan. Ajaklah ke jalan Tuhanmu dengan hikmah dan mau'izah hasanah. Kalaupun terpaksa diskusilah dengan cara-cara yang baik. Selama mereka ke orang nantang, maka kita tidak boleh mengganggu mereka dengan tanda kutip melakukan kekerasan fisik. Kecuali ana wong zina, lha kak nanti kak zina nang ngarep masjid. Ya penrungi. Dan apa kan gone itu lain lagi. Makanya orang-orang nang Al-Qur'an kok ud'u ila sabili rabbika bil pentungan wal ngamukan wa jadilhum billati yang unek-unek wong niku tidak ada. Yang pertama itu. Yang kedua, wa taftariqu ummati ala salasin wa sabina millah kulluhum finnar illa millata wahidah. Yang kedua niku firqatun najiyah. Sing pertama umatan wasaton, ciri-ciri Ahlussunnah wal Jamaah sing asli niku adalah firqatun najiyah, golongan sing selamat. Siapakah golongan yang selamat? Rasulullah ngendika umat akan pecah menjadi 73 golongan. Seluruhnya masuk neraka illa millata wahidah kecuali satu golongan yang selamat. Ada sahabat yang bertanya, siapakah golongan yang selamat ya Rasulullah? Siapa yang mengikuti ajaranku dan ajaran sahabat-sahabatku. Itu berarti kan dari rombongan selamat. Nah, sing orang anut karo Kanjeng sing orang anut karo sahabat papa berarti kan orang Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi ini wis katon ciri-cirine. Contoh kecil, mereka kok kembali pada Quran dan hadis, kembali pada Quran dan hadis. Niku amit sewu, wong sing ngomong ngoten niku berarti orang ngerti sejarah. Makanya saya sepakat dengan apa yang disampaikan oleh guru kita, mantan ketua PBNU Kiai Haji Said Agil Sirot. Kelemahan kita wong NU, remaja NU, pemuda NU banyak yang ahli nahwu, soroh, batik, balaghah, gramatika bahasa Arab apal, banyak yang ngerti tasawuf, banyak yang ngerti tentang ilmu akhlak, ilmu perbintangan, ilmu macam-macam. Tapi jarang pemuda Ansor, anak-anak NU yang mau belajar sejarah. Apakah pernah kita diskusi kenapa kok ketika itidal kok mocone ketika nak luruk ini pindah rukun kok badiri Allahu Akbar kok pas itidal kok sami Allahu liman hamidah. Dewek itu hanya kelakoni mawon tapi ora pernah berpikir kok ono bedane ya. Dan sekali-kali kita diskusikan itu. Kenapa kok si air liur anjing itu najis mughalladz harus dibasuh 7 kali? Salah satunya harus menggunakan unsur tanah. Apakah ini doktrin, apakah ini ilmiah? Karena suatu saat anak kita akan bertanya, wis sampe biyen Kanjeng Nabi durung ono sabun nek Pak. Mungkin bisa mungkin doktrin enak. Doktrin itu sing dilakoni bae. Ora mungkin doktrin. Kenapa? Menurut mazhab Syafi'i, air yang terkena sinar matahari langsung tanpa penghalang ketika digunakan untuk berwudu niku dihukumi makruh. Ya kenapa wong lanang itu kan boten doktrin, itu ilmiah sebenarnya dan jarang kita diskusikan hal-hal seperti nang kitab fikih itu banyak keterangan sidik wong hamil masa usia kehamilan itu 6 bulan. Normalnya orang yang hamil itu 9 bulan 10 hari.
jarak waktu kehamilan yang paling lama adalah 4 tahun. Pernahkah kita diskusi sopo sih sing motong 4 tahun? Ketika jenengan jadi ustadz tentang PK madrasah kemudian ono santai kritis. Pak Ustadz, saya mau tanya, mek pas sing 6 bulan biasa mirang bayi prematur. 99 hari 10 bulan itu biasa. Pertanyaan saya Pak Ustadz, siapakah yang hamil 4 tahun? Niku nek orang ngerti sejarah kan bahaya. Niku ibu Imam Syafi'i. Kan pernah salah satu konco ustadz itu iki anak sampean takon sing lani kula sakniki mondok takon kepriye iki sing 6 bulan sapa sing 9 bulan biasa 6 bulan biasa sing metang 4 tahun sapa siji kula tak pikir lho sing metang 4 tahun ki sapa mbah kuwi nang kitab main jawab main Imam Syafi'i itu ternyata juga butuh sejarah. Nah, kembali lagi ke tadi bahwa wong sing selamat termasuk firqatun najiyah, wong sing anut kali Kanjeng Nabi, anut kali sahabat Kanjeng Nabi. Ketika ada wong sing ngomong bahwa kembali pada Quran dan hadis, ini berarti wong sing ora tinggal sejarah. Sahabat-sahabat semua harus tahu bahwa Quran dan hadis ditakoni ki wong sing model kaya ngono ditakoni. Sampai kok ngomong kembali pada Quran dan hadis ki asline ki Quran karo hadis siapa? Yo Kanjeng Nabi, nek anut karo Quran hadis Kanjeng Nabi berarti sampeyan nek pengen kembali pada Quran dan hadis Rasulullah harus dadi hafizul Quran, wong sing hafal Quran. Karena para sahabat waktu Rasulullah mendapatkan wahyu langsung Bilal disuruh untuk adzan, sahabat-sahabat pada kumpul, kemudian Rasulullah menyampaikan wahyu yang baru diterima, sahabat-sahabat pada ngapalno bareng-bareng. Ana sing apalane cerdas kaya Zaid bin Sabit, ana sing apalane ora pati cerdas. Berarti sampean kudu ngapal Quran. KO 1.0. Kemudian kembali pada Quran dan hadis, pertanyaannya oke lah. Nek sakniki Quran di zaman Rasulullah belum ditulis di mushaf. Quran di zaman Rasulullah belum ditulis di lembaran-lembaran kertas. Ana sing nulis nang tembok, ana sing nulis nang batu, ana sing nulis nang pelepah kurma, ana sing nulis nang kain. Sesuai dengan misalkan kok kula niku ngefan karo surat Yasin, ya tak tulis surat Yasin teng kain. Mungkin jenengan ana sing seneng, aku seneng buat duha, ditulis buat duha. Wonten sing hanya pengen nulis ayat kursi bae, ayat kursi bae. Hanya itu yang dilakukan. Mulai ada usulan untuk membukukan Al-Quran dalam bentuk mushaf-mushaf. Niku di zaman sahabat Abu Bakar mawon ditolak oleh Abu Bakar. Sahabat Umar dan Utsman, sahabat Ali, 3 sahabat ulama Rasyidin mengusulkan untuk menulis Al-Quran dan itu ditolak oleh ditolak oleh Amirul Mukminin Abu Bakar. Ora usah ditulis dan itu bid'ah menurut Abu Bakar. Waduh, balik model kaya ngono bahaya. Sampai Abu Bakar niku mengiyakan ditulis itu pun belum dalam bentuk mushaf karena banyak sahabat-sahabat sing apal Quran itu mati syahid ketika perang. Ngandel Quran sampean Amirul Mukminin nek cara guyane dewek niku. Ngandel Quran Pak Ketua muga saiki ora ditulis pan kepriye nek ora ditulis bakal sing apal Quran nek mati-mati kabeh nek ora ditulis kepriye. Akhirnya ketuane atau pemimpinnya waktu itu Abu Bakar dia wis ditulis nang kertas, nang kain dan lain sebagainya tapi belum dikumpulkan. Mulai sahabat Umar bin Khattab memerintahkan sahabat Zaid bin Sabit yang hafalan Qur'annya itu paling bagus kalau tulisannya paling apik kon nulis tapi dereng urut nulisnya sekarang sakelingane Zaid bin Sabit wis rampung Zaid bin Sabit sampun kemudian tulisan manuskrip tulisan Al-Qur'an itu disimpan oleh Sayyidatina Hafsah niku putrine Umar bin Khattab tapi dereng urut ora kaya sakniki Al-Fatihah terus Anas iki dereng durung ana jus-jusan bareng. Akhirnya ketika sahabat Utsman menjadi khalifah, Zaid bin Sabit diperintahkan untuk menulis ulang Al-Quran bersama 3 sahabat yang lain sing apalan karo khotin ku apik. Mulai surat Al-Fatihah diakhiri dengan surat An-Nas,
dan Quran catatan yang lain dimusnahkan, dibakar dalam rangka boten menghina Al-Quran boten, tapi dalam rangka menyatukan mushaf Al-Quran di dunia agar sama men wong Islam yang mempelajari Al-Quran boten kangelan. Itu pun dereng wonten titike pan iki sing ngomong kembali pada Quran dan hadis susah menggunakan ijma dan kias ki wong bodoh kliwat. Quran mulai wonten titik niku biyen ba ta sa jim ha kha niku dereng wonten titik, belum ada titiknya. Mulai ada titik tahun 65 Hijriah niku berarti pasca Khulafaur Rasyidin wafat semua. Sinten sing nulis titik di dalam Al-Quran tahun 65 Hijriah menika Syekh Abu Aswad Ad-Du'ali. Syekh Abu Aswad Ad-Du'ali mulai nek bak titik ngisor, tak titik loro dhuwur, tak titik telu dhuwur. Niku Syekh Abu Aswad Ad-Du'ali nulis ngoten niku di Al-Quran tahun 65 Hijriah. Bar 65 Hijriah banyak umat muslim sing dereng saged maca. Kemudian muncul pemikiran untuk memberikan harokat nggih menika Syekh Khalil Ahmad Al-Farhidi. Syekh Khalil Ahmad Al-Farhidi mulai fathah, kasroh, dhammah, sukun, tanwin niku mulai tahun 184 Hijriah. Niku wis adoh dari wafatnya Rasulullah dan wafatnya Khulafaur Rasyidin. Syekh Khalil Ahmad Al-Farhidi ngane harokat cret dhuwur fathah, cret ngisor kasroh, ngisor pampung niku dhammah, loro-loro niku tanwin, sukun niku Syekh Khalil Ahmad Al-Farhidi niku tahun 184 Hijriah. Tasik wonten sing salah maca Al-Qur'an. Kemudian muncul seorang tokoh Syekh Abu Ubaid, Syekh Abu Ubaid Qasim bin Salam tahun 224 Hijriah baru muncul yang namanya ilmu tajwid. Pertanyaan kula sahabat-sahabat sedaya, bagi wong sing ngomong kembali pada Quran dan hadis berarti ngecek ngapal Quran kabeh, akhirnya orang ngerti hukum karena uripe seumur hidup wis gerang-gerang kok ngapalan Quran kuwi angel. Dhewek betane apalane karo cah cilik kalah. Banser ora tau sekolah, ora tau ngaji, dikelak 3 dina, PKD 2 dina, kemudian dadi ansor banser ngampon kembali pada Quran dan hadis ya rembes. Wong Karang Tengah niki ana banser niku mbuh pas waktu niku ana Kang Soleh mboten kula iki ziarah rutin ten makam Mbah Kendil niku tiap badhe Jumatan. Ana banser Karang Tengah wis 2 tahun kerja nang Malaysia. Ziarah ten kuburane mbahe. Tak enteni karo resep makam ora rambung-rambung ki ngapa ki bocah nyatane banser kok. Wis 2 tahun iki berarti karo ngodoni ziarah pirang-pirang tahun kira-kira. Berarti niku ngoten niku muga ta'alum mandheg kene ndian karo tutut ngene jajar makom. Sampeyan kak khusuk temen matane Yasin gak bisa beli nanti mau sejian iki maca Yasin iki juara sampeyan. Apa anu kok kasih tak baca gedrigi bukan suwe iki. Oh alah buatan ta'alum maca Yasin bule-bule. Jenenge maca gedrigi niku Yasin YAASIIN ngeten niku. Ah ya wis ora sida, tapi mending lah. Makanya kalau kita kembali pada Quran dan hadis nyake bahasa rembes. Nah niki sahabat-sahabat semua harus pahami. Kemudian mereka mengatakan kembali pada Quran dan hadis dan tidak menggunakan ijma atau kias. Ini kalau ngaji dongeng ngeten iki boten apa-apa sih. Ini kadang orang metu nang PKD di pasar memiliki pendalaman materi menurut saya. Jadi kembali kepada Quran dan hadis tidak menggunakan ijma. Ijma itu nek cara bahasa kerennya konsensus, kesepakatan. Kiai iki sekali salah, kemudian kumpul, nggawa kitab bareng-bareng, musyawarah, diskusi, kemudian istimbat sebuah hukum untuk menjawab problematika permasalahan umat khusus di desa Kalisalak. Itu namanya ijma. Dan itu berdasarkan Quran dan hadis. Kemudian ada yang namanya kias. Pertanyaannya kembali pada Quran dan hadis. Niki ana ekstasi iki. Kuwi wong sing ngomong ora percaya kok ora menggunakan ijma dan kias niku ora ditakoni. Iki ana pil koplo, iki ana ekstasi menurut sampean pripun Pak Ustaz? Niki halal napa haram? Mereka pasti akan menjawab haram.
menjawab haram. Berarti mereka aslinya ngandel kias. Loh kok bisa haram? Nah, Al-Quran itu tidak ada yang namanya ekstasi haram. Di Al-Quran bahkan hadis Rasulullah dari Sahih Bukhari komplit hadis kitab hadis-hadis tidak ada keterangan pil koplo haram, jamur telepong niku haram, lem aibon dembungi nganti klenger haram, bodrek itu dombe campur seprit haram niku mboten wonten. Ini berarti menggunakan yang namanya kias. Di dalam Al-Quran nono keterangan larangan durhaka kepada orang tua mboten wonten. Jeneng takono karo wong sing hafal Quran kon lurus satu ayat yang sorry bahwa haram durhaka kepada orang tua, dilaknat karo Allah. Tidak ada keterangan jelas tentang haramnya hukum zina dalam Al-Quran. Menek kembali pada Quran dan hadis. Ono ne wala taqul lahuma ufin, aja ngomong ahus karo wong tuwa. Ono ne wala taqrabu zina, aja cepak-cepak karo zina. Niku harus ada yang namanya qiyas aulawi. Qiyas aulawi niku maknane nek cepak mawon boten angsal, berarti nek mlebet nglakoni nggih boten angsal. Dan iki nek ora dikias, kemudian menggunakan akal sesuai dengan kemampuan akalnya masing-masing. Ana wong sing mu'alaf atau wong sing bedut tobat kemudian hanya belajar Quran terjemahan Kementerian Agama niku cok diartikan ngawur nek kembali pada Quran dan hadis. Iki ora oleh cepak-cepak karo zina ka, nek cepak keterangane sing ngarom kuwi. Lah terus ya mungkin nang pinggiran mundan iki malah ora oleh lah. Nek mlebu gang tok ora oleh. Makanya mlebu kamarisan kadang oleh nang Al-Qur'an iki ora oleh cepak-cepak, tapi nek nglakoni oleh. Heeh. Ini kan malah parah. Makanya butuh yang namanya qiyas. Ya salah. Mungkin wong sing kembali pada Quran dan hadis kok kemudian menyalahkan ijma dan qiyas itu juga wong ngawur karena mereka juga sebenarnya menggunakan qiyas. Qiyas niku akeh, ana qiyas jadali, qiyas istiqroi, qiyas mantiki, qiyas burhani, qiyas aulawi. Lah sing mau kula sebutaken wala taqrabu zina wala taqul ma'ufin niku qiyas aulawi. Lah yang saya sebutkan dengan ekstasi, istinbat hukum tentang ekstasi kok bisa diharam itu namanya qiyas burhani. Jadi qiyas itu membandingkan antara satu kasus dengan kasus yang lain dengan kasus yang ada di dalam Al-Quran. Nah contoh ini bahwa ono yang namanya qiyas burhani ini misalkan ekstasi. Cara mengkiasnya menjadinya haram bagaimana? Iki ekstasi, hadza muskir. Iki mendemi. Wa kullu muskirin khamrun. Kabeh sing mendemi dihukumi padha karo khamr karena sing diharamkan niku khamr. Wa kullu khamrin haram. Kabeh sing dihukumi khamr akeh positif berarti hukumi haram. Fahadza haram. Berarti barang sing jenenge ekstasi iki dihukumi haram. Niku nek orang menggunakan kias, orang mungkin duwe ide ngoten niku. Saiki wong Muhammadiyah, wong LDI, Al-Irsyad sing ora menggunakan ijma dan kias takon. Lek sampean iki anak ekstasi, menurut sampean halal apa haram? Haram ekstasi. Nah nang Al-Qur'an lek. Nah nang hadis. Kok bisane sampean ngomong haram? Ya haram, berarti sampean ngomong haram anut karo wong NU menggunakan teori kias. Gleleng-gleleng orang ngandel sampean. Tetep menggunakan kias nek panggawe hukum yo ngene iki kudu menggunakan kias. Mungkin tidak NU bae. Jadi cara gede bahasa tukaran men cepet menang itu tak ulang carane. Daripada jenengan kok kola nabi nak kitab iki blenger malah. Nah, kemudian itu berarti ashabul haq, pemilik kebenaran niku ahlus sunnah wal jamaah. Berarti kula panjenengan sami termasuk firqatun najiyah, golongan yang nantinya akan selamat. Amin Allahumma amin. Jadi taklid niku kanggone wong awam itu malah dihukumi wajib. Karena wong dheweke bodoh ketika kula panjenengan sami kok anut karo kiai yang ilmunya sanadnya itu sampai kepada Rasulullah, niku malah wajib daripada kita berijtihad tapi tanpa ilmu. Akhirnya ngawur. Iki ana iki anyar iki ana soft lan wadon campur sing wadon nang ngarep khotib wadon niku yo ngawur ning
Ini jaiton itu. Aneh-aneh. Saniki akeh wong sing bodoh diulang wong bodoh tapi dilok jamaah yo akeh. Mungkin ada yang namanya nikmatul akal, nikmat yang berupa akal. Nikmat yang berupa akal niku al-akal kuatul idrak. Akal itu kekuatan untuk menemukan sesuatu. Tapi sifatnya akal itu liar. Makanya wong sing hanya mengandalkan akal niku juga bahaya. Akeh wong bodoh diulang wong bodoh. Karena menafsiri Al-Quran dan hadis ini hanya menggunakan akal tanpa disiplin keilmuan yang diajarkan oleh salafus sholih, ulama-ulama zaman riyin, kita tetap tersesat. Pan kepriye sinawuni aja ujug-ujug kok Bismillahirrahmanirrahim kok bisa ya huruf jar nang Arab milih mikire iki sejed ngene sedadan niku. Kenapa ya kok ujug-ujug niku kula cok dongengan. Awal mulanya lafaz Allah itu apa? Ketika Allah itu adalah makrifat maka nakirohnya kuwi apa? Ilahun. Lah kok bisa jadi Allah? Niku nganti rembes padu karo wong sing model kaya ngono ora bakal ketemu. Rukun agama itu ada berapa? Mungkin jenengan nyong aktivis nang Facebook niku padune ora bakal tak anggap Facebook kan nek gorong padu karo minhum biyen. Dan dia HP nyong zaman ikan semakin melarat dia HP cross mulai tak kok kalau emosi padu bayani wong kaya ngono niku walah tiap dino kula biyen nek Facebookan nang medsos niku padu karo wong sing kaya ngono niku. Ketika ditakoni apa kenapa kok muncul lafaz Allah? Lho kuwi nama Tuhan. Wah, aku jenenge Tuhan dhewe ya Allah. Tapi secara lafaz iki kena munculnya lafaz Allah itu berawal dari apa? Itu pertanyaan tidak wah macam wong tapi dia tak lagi terus biar tadi kita tapi pun boten saya ogah ngesel jempol tok jadi wong bodoh mending ngaji langsung live kados niki terus ditakoni malih rukun agama kuwi apa ya rukun iman rukun Islam biasa aku lagi pertanyaannya rukun agama lho itu pelajaran madrasah ibtidaiyah kelas awal itu orang ngerti rukun agama itu kamu membuat-buat badokin jeblok bodohne orang karo kan niku wong sing ngawur ngoten niku akeh wong sing bodoh diulang wong bodoh. Contoh kecil. Saniki akeh wong sing luru gambange mboten luru benere. Ana seorang kiai duwe murid. Kiai niki mboten ngerti macam-macam yang ngerti dene kembali pada Quran dan hadis niku ora tau ngerti liyane. Kemudian ketika membaca lafaz ayat di dalam Al-Quran lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh yang ada di langit yang ada di bumi seluruhnya milik Allah. Dilalah kok ana ayame santrine mlebu omah. Lah iki kabeh sing nang langit sing nang bumi wek Gusti Allah sembelih. Iki kena budal nyolong ayat ini. Karena kan sesuai dengan kepentingannya masing-masing. Kalau iki santri ini geger iki ayam inyong hilang. Oh malah kulo ini mambak nang gurune kiai ini. Kiai apakah jenengan nyembelih ayam kula? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh sing lanang sing nang bumi ya Gusti Allah kabeh. Lah ayame kula katut ya Gusti Allah. Waduh iki kula tak domong pencurian kok ana dalile. Nek ora domong pan ngomong halal kok wek nyong dipangan kiai ini. Niku sampai pirang-pirang dina ayame santrine meh entek. Baru muncul ide, kula matur al-akal kuatul idrak. Akal itu kekuatan untuk menemukan sesuatu. Santri ini yo mikir, akhirnya nang iki apa ono wedhus kandang kae. Sembelih kae modele belekaan ora wis rampung. Niku wedhuse disembelih, kemudian kiye kok kintrang geger loro. Iso kok nyembelih wedhus kula Pak Kiai. Kowe kok nyolong donyane Kiai. Niki dalile sami lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh sing lanang sing nang bumi wek Gusti Allah kabeh termasuk wedhuse jenengan. Niku kiai ini kan yo wis besok ngaji ganti ayat. Mboten kiai ini wedhus gorong tekne pacaran ayat iki kok. Ini kan bahaya. Wong sing bodoh menafsiri Al-Qur'an sembarangan niku juga menyesatkan. Ya sing saiki lagi kondang saitun niku kan juga menafsiri Al-Qur'an sesuai dengan akalnya. Lah termasuk orang yang tidak menggunakan ijma' dan qiyas niku juga ngawur. Mesti ngawur. Jadi tahlil yasin ora tekan. Saya ngeten, ketika ana wong sing ngomong ada cuma 2 kali itu bid'ah. Besok nang akhirat, nang alam akhirat
namun yaumul mizan bar kiamat. Ditakoni iki malaikat sing nang njaba timbangan. Kowe ngandhut nyong sing adzan Jumat ping 7. Heeh, Kanjeng Nabi ora tau nglakoni kok. Pertanyaane sing perintah adzan Jumat ping 7 iki sapa malaikat? Niki misalkan kok diskusine kaya ngene tak bayangno besok. Jajal buka catatane kerusak buka. Ternyata sing perintah adzan Jumat 2 kali adalah sahabat Utsman bin Affan. Sing perintah sama malaikat sahabat Utsman bin Affan. Lah saiki wonge nang ndi? Ya bareng karo Kanjeng Nabi wong sahabat Utsman bin Affan kuwi dinas mlebu swarga tanpa hisab bareng karo 10 sahabat yang lain kok. Ceng mlebu swarga karo Kanjeng Nabi nang surga Firdaus. Pertanyaane ini sahabat Utsman salah, kenapa Pak nyong mandut nang kene? Mbok nyong anut sahabat Utsman. Mikir malaikat malah maido malaikat sampe besok. Malaikat niku cara tak gawe dialog guyone kan kados niku. Ora mungkin kita itu kok kesangsa nang yaumul mizan mempertanggungjawabkan sholat Jumat 2 kali, ada Jumat 2 kali, kan sing perintah ki lolos sensor. Nek itu kok dianggap salah, orang mungkin sahabat Utsman itu didakoni mantune Kanjeng Nabi ngulihi anak Kanjeng Nabi loro sahabat Utsman itu. Mantune Kanjeng Nabi 2 putri Rasulullah dinikah karo sahabat Utsman. Bahkan saat ini sahabat Utsman amal jariahnya masih mengalir karena sumur yang di Madinah yang dibeli oleh sahabat Utsman dari orang Yahudi masih digunakan oleh jamaah haji. Nanti saya ini sumurnya dinggo pirang ewu tahun, 1400 tahun yang lalu amalnya dia mengalir sahabat Utsman. Takon maning si tarawih 8 rakaat lolos, derek dilakak ditung salah sing 20. Niku yo ana jawab takon iki jelas sing perintah tarawih 20 rakaat sapa malaikat. Buka catatannya sahabat Umar bin Khattab. Tundang sahabat Umar bin Khattab kon mempertanggungjawabkan fatwane sing dilakoni karo rombongan nyong setrawe 20 rakaat. Wani kok sampeyan malaikat. Malaikat ora wani ngundang sahabat Umar bin Khattab. Israil begetak karo Umar bin Khattab mengkeret. Niku medeni. Makanya kita harus yakin kita ashabul haq, pemilik kebenaran dari aliran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi bejo-bejone wong ketika kula panjenengan sami ora mudeng apa-apa Pak. Kayak gemilu angsoran karo kiai satu barisan dengan para ulama niki termasuk golongan firqatun najiyah wong sing bakal selamat dunia selamat akhirat. Amin Allahumma amin. Ciri-ciri sing pertama umatan wasaton, wong sing adil. Nomor loro adalah firqatun najiyah. Sing nomor 3 hadis dari Abi Dawud mboten 73 tapi 72. Kabeh umatku akan pecah di 72 golongan illas sawadal aqdam. Kulluha finar, seluruhnya masuk neraka illas sawadal aqdam kecuali golongan mayoritas. Niki hadisnya sahih nek pan didu karo wong sing ora pati percaya karo hadis wani. Hadisnya sahih golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah besok sing pecah menjadi 72 golongan itu kabeh pecah. Umatku pecah di 72 golongan kabeh mlebu neraka kecuali sawadal aqdam golongan mayoritas. Pertanyaane sinten sing mayoritas nang donya? Di luar Indonesia ana aliran Sunni itu adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah walaupun ora NU. Di Indonesia Ahlus Sunnah wal Jamaah diwadahi dengan Jamiah Nahdlatul Ulama. Ono malih teng Sumatera namanya Matla'ul Anwar. Dadi kula panjenengan sami aja ngomong Ahlus Sunnah wal Jamaah NU, mayoritas NU nang Indonesia. Tapi di Sumatera ada yang namanya Matla'ul Anwar, iki blok karo dhewek. Terus ono teng Nusa Tenggara, Tuan Guru Bajang niku namanya Nahdlatul Wathon. Itu blok ajarannya kali NU. Baik itu manhajul fikri maupun manhajul harokahnya, pikirannya maupun gerakannya. Lah nek sholat Idul Fitri kemudian pirang-pirang desa digabung dari siji nang lapangan katon akeh sih, berarti kan itu mboten sawadal aqdam, mboten golongan mayoritas. Yo ora kasebutan jenenge iki kudu paham dan kadang kira ngepang jogo sih sing ibadahnya ora bareng. Lha ini kan amit saya niku berarti kan ora sawadal aqdam. Tapi urusan ngomong
orang mayoritas, orang salah orang Ahlussunnah wal Jamaah aku ngejek dikeroyok wong selapangan iki jenenge bansar loro perkara. Iki dijogo bae karo guyu pancen. Bener iki Kang Kasih iki. Iki pirang-pirang kampung katon akeh semen lah kok kebek tumplek iki. Lah iki namanya sahabat. Nah, sahabat-sahabat semua kangge tutupan 73 golongan itu siapa saja. Jadi golongan Syiah itu menjadi 22. Syiah itu jadi 22 golongan. Kemudian hitung lagi bareng-bareng kok 73 orang. Syiah itu menjadi 22 golongan. Lolekor iki yo. Terus Khawarij jadi 20. Berarti piro kuwi? 42. Kemudian Mu'tazilah atau Qadariyah pimpinannya Syekh Wasil bin Atok niku 20. Berarti Mu'tazilah atau Qadariyah juga pecah menjadi 20. Berarti 20 swidak loro. Murji'ah niku pecah menjadi 5 golongan. Iki sing terakhir niku mikir sih. Kita 67. Terus Najariyah niku pecah menjadi 3 golongan. Terus Jabariyah 1, Musyabihah 1, 72 ditambah Ahlussunnah wal Jamaah nepi 73. Berarti ini hadis Kanjeng Nabi sudah terjadi. Lah Wahabi sing nang Mekah niku milu rombongan sinten? Wahabi iki rombongan klin-plan. Rombongan sing ora genah. Bunglon. Wahabi niku cabang dari Musyabihah, ya bisa cabang dari yang lain bisa. Jadi niku pendiri Wahabi niku asli oleh bapak karo mase mawon dilarang untuk mengikuti fatwanya karena kayak cilik males ngaji, males sinau. Tapi cepat dengan kekuasaan pemerintah Raja Suud dari Najd. Mungkin fatwanya ngawur. Nah, sahabat-sahabat sedaya yang kalau hormati, intinya Ahlussunnah wal Jamaah itu adalah hifdzuddin wa siyasatud dunya, menjaga keberlangsungan agama dan bagaimana membangun dunia menjadi peradaban sing langkung sae malih. Dadi sing ngebom ngalor itu cen boten Ahlussunnah wal Jamaah. Gawak pentungan ngalor itu bukan Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi sakit kangge tambahan pengetahuan sing wis tau ngerti dinyati takror. Sing pun ngerti dinyati takror, sing dereng ngerti ini adalah sesuatu yang anyar yang mungkin bisa dadi tambahi pengetahuan kula panjenengan sami. Niki biasa tak dongeng nang PKD Diklat, tapi wong PKD Diklat ya sing mangkat karo ayu-ayuban karo beroh rasane sih. Jadi niki biasa tak dongeng nang PKD dan Diklat sebenarnya. Tapi kula yakin ketika PKD Diklat itu dari 100% 95% itu wis luar biasa. Karena itu buatan pelajaran tapi doktrin. Ngoten sahabat-sahabat semua, berarti malam hari ini kita dongengan tentang 3 ciri Ahlussunnah wal Jamaah. Berarti nek wong NU kok galak ngamukan ora patio Ahlussunnah wal Jamaah. Karena tidak menjadi umatan wasatot. Si sedang-sedang guys usah ngegas teman-teman nyantai, tapi pasti itu Ahlussunnah wal Jamaah. Pas sisi dosa, sisi ora ilo, kuwi ana wong apa mendem poproki nang pinggir dalan itu harus ada dengan cara-cara bil hikmah wal itu pasang. Ke wontene kok kono kelawan lalu gentenan jotos ora masalah. Wong lagi anteng-anteng kok cocok dantem ini kan bingungi wong. Jadi ada cara yang lebih bijaksana lagi. Amar ma'ruf bil ma'ruf, nahil mungkar bil ma'ruf. Boten ansat amar ma'ruf bil mungkar, nahil mungkar bil mungkar. Jadi ini kangge pelajaran kula panjenengan sami. Ngoten nih kan saged kula aturaken biasanya dongane mboten sih. Apa biasanya mboten mau dasana apa hubungan kok sih? Jangan-jangan kok jadi kaji nito. Nggih, donga bareng-bareng nggih. Mugi-mugi napa ingkang dados hajat kula panjenengan sami saged ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa sallim wa radhiyallahu wa ta'ala kulli sahabati Rasulillah ajma'in.
hamdan syakirin hamdan dzakirin hamdan na'imin hamdan yafi ni'ma yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina warhamhum kama rabbuna shighara Allahumma ij'alna wa awladana wa dhurriyyatina wa talamidana wa tilmidatina wa jama'atina min ahli al-'ilmi wal khairi wal qur'an wa min ahli sunnati wal jama'ah wa la taj'alna wa iyyahum min al-syarri wa dhari wa tuyan min al-bid'ati wa dalala Allahumma salimna wa salim dinana wa salim tauhidana wa salim ma'rifatana wa salim khulafatid dunya wa adabil akhirah Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim bi rahmatika ya arhamar rahimin ngoten ingkang saged kula aturaken mungkin jenengan biasane nek krungu ceramah kula kan guyon tok sianane ya kala-kalan dongeng sing ilmiah sithik ngoten menyatakan di kalangan terbatas dongeng karo patayan bubar patayan dongeng apa ya ini kalau saya nu karo wong tuwa iki apa iki dongeng Ahlussunnah wal Jamaah ini kan canom-nom gagah-gagah yang ini kan nggo semangat ketika kita berkhidmat nang ansor ngoten akhiran Allahumma fi ila qawmi thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.